¿Sabías que las abejas son esenciales para nuestra vida? Las abejas pueden reconocer rostros humanos. Increíble, ¿verdad? Una colmena puede albergar hasta 80,000 abejas. ¡Wow! Las abejas producen miel, pero también cera y propóleos. Las abejas tienen un papel crucial en la polinización de cultivos. Sin abejas, muchos alimentos que amamos desaparecerían. Protejamos a las abejas. Son vitales para nuestro planeta.